بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نحمد الله سبحانه وتعالى أن هيأ لنا هذا اللقاء، وأسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد. نعم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahuli in Sheikh natu' ini namudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' magsarang-sukul kitaniyu sin i-offer katu' siyadja in amu in waktu ini supaya makadihil sin amu in muhadara natu'. وأيضا فلن ننسى أن نشكر هذه القناة التي استضافتنا في هذا اللقاء المبارك حتى نفيد إخواننا في هذه البلد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. Damikkiyan subay kitaniyu magsarang-sukul pa amu in manga programa ini, amu in nahinang sabab makarihil faida pa manga kita, insya Allah, hula' natu'. Magsarang-sukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban mangayu' kitaniyu pa Allah Ta'ala kaniya sin mangman, manga salamat in pag-programa sin kita, insya Allah. الله سبحانه وتعالى خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهية يفردوه سبحانه وتعالى. نعم. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari niya in katan makhluk supaya siya sumbahun, iban pagtabiipunan tunggal siya wayruun sakutun. فالله سبحانه وتعالى لم يخلق الخلق عبث وسدى، خلقهم لغاية وهي العبادة. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' niya piyapanjari in amu in manusiya' ini, in makhluk, laung ta biya' manga langug-langug sadja. Sumagawa' piyapanjari niya awn maksud, amuna in laung ta ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا اشتغل الإنسان في هذه الدنيا بعبادة الله سعد. Apabila niya mabisi in manusiya', bisi niya usalun in kabuhi' niya ha pag-ibadat pa Allah Ta'ala, na sumannang siya. وإلا لكان، نسأل الله السلامة والعافية، الشقاء. Adapun bang sawpama di' niya usalun in kabuhi' niya in pa amu in maksud pagpapanjari pag-ibadat, na tantu tuud, na kabinsanaan in paglanggal. أرسل الله سبحانه وتعالى الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام لدعوة الخلق إلى توحيده سبحانه وتعالى. Piyara sin Allahu Ta'ala in karasul-rasulan mari pa bangsa manusiya', supaya in sila makapanawag-tawag kanila sin pagda'wa manunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والله سبحانه وتعالى لا يقبل أي عمل إلا بالتوحيد. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya taymaun in unu-unu na kakahinang buat malaingkan subay awn panawhid sin manusiya'. فالتوحيد له فضائل كثيرة. In pagtawhid, mataud in kalabbihan niya. استقرار الأمن. Hati niya, jumatu, humanung in biya' manga security sin kabuhi' ta. تكثير الحسنات. Tumaud in karayawan. تكفير السيئات. Hati niya makifarat in manga padusahan ta, kanian. بل لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل إلا بالتوحيد. Gam di' matayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in unu-unu kakahinang, buat malaingkan subay awn panawhid sin manusiya'. ولا يدخل الجنة إلا موحد. Di' makasud surga' buat malaingkan subay da tau nanawhid pa Allah. نسأل الله سبحانه وتعالى من فضله. Mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha kalabbihan niya. فهذا التوحيد لابد من تحقيقه. Adapun in pagtawhid ini, subay ta siya laung ta mapabunnal, mabunnal ta, matahqiq ta. أي نخلص التوحيد من الشرك والبدع والمعاصي. Lappasun ta in pagtawhid ta dayn ha kakahinang pagshirik, lanuan ta siya dayn ha pagshirik, iban sin amu in pagmaksiyat. وبقدر ما نحقق من التوحيد يحصل لنا الأمن. Diin-diin in biya' laung ta gantangan, matahqiq ta, mabunnal ta in pagtawhid di ha ginhawa-baran ta, Bihadtu da isab in madawhat ta kasannangan kahalungan. Ginhawa-baran. تحقيق التوحيد يكون بدراسة التوحيد. Adapun in pagtahqiq, hati niya pagbunnal sin pagtawhid di kātu'niyu, jumatu siya, amu in subay ta pangadjiun in pagtawhid. وكذلك بدراسة الشرك حتى نبتعد عنه. Damikkiyan, supaya matahqiq ta na pangadjiun ta da isab in pagshirik, ha supaya kalayuan ta in pagshirik. وكذلك بدعاء الله سبحانه وتعالى كما دعا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Damikkiyan, iban sin pagduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin kapanginduwaa sin Ibrahim alayhi salam. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Laung sin Ibrahim alayhi salam, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Na, parman sin Allah Ta'ala, palayua aku ya Allah, iban sin anak ku, dayng ha amu in makapagsumba kami pa manga barhala'. وكذلك بالبراءة من الشرك وأهله. Damikkiyan, dayng ha tahqiq niya yadtu, hati niya, in kita magpataliyu, mamuasi kita ha pagshirik iban sin tau nagsishirik. فلا بد أن يبتعد المسلم عن الكافر. Wayruun dapat subay tuud lumayu' in Muslim dayng ha kafir. ويتميز عنه. Iban subay amu in masilang siya dayng ha kafir. ولا يتشبه به. Di' siya malingud-singud kanila. وبعد أن يتعلم التوحيد ويعمل به، لا بد من الدعوة إلى توحيد الله. Before laung ta siya amu in maghinang sin amu in pagtawhid ini, mamadsa. Subay tuud, amu in muna-muna, magda'wa siya pa amu in tawhid yaun. فالمحقق حقا للتوحيد لا بد يدعو إلى ما دعا إليه النبي عليه الصلاة والسلام. In amu in mattan, laung ta natahqiq niya in panawhid bukun kaniya, wayruun dapat subay amu in hipanawag-tawag niya, biya' sin amu in panawag-tawag sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والدعوة إلى الله هي طريق الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وكذلك أتباعهم من بعدهم. In pagda'wa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini in tiranan dan sin manga sila karasulan iban sin kanabi-nabihan, iban sin hisiyu-siyu na miyagad mapuas dayn kaniya. وكذلك المحقق حقا للتوحيد لابد أن يخاف من الشرك. Damikkiyan in amu in tau natahqiq niya in pagtawhid ha ginhawa-baran niya, subay siya amu in lumayu' dayn ha pagshirik. لأن الله سبحانه وتعالى أعلمنا أن الإنسان إذا مات، نسأل الله السلامة والعافية، على الشرك الأكبر، فهو خالد مخلد خلود أبدي في النار. Karna' in Allah Subhanahu wa Ta'ala biyabaytaan kita, in manusiya' apabila miyatay, himihinang sin shirik dakula', na in siya salama-lama ha lawm sin api narka' jahannam. والشرك يكون، الشرك الأكبر يكون في الدعاء. In pagshirik ini, jumatu siya dayn duun, makajari mawn hawnu ha pagduwaa. بأن يدعو غير الله سبحانه وتعالى. Biya' sin mangayu'-ngayu' siya pa dugaing dayn ha Allah Ta'ala. أو يصرف شيء من العبادة لغير الله سبحانه وتعالى. Atawa kan paharapun niya in unu-unu na ginisan sin ibadat pa dugaing dayn ha Allah Ta'ala. وكذلك يأتي الشرك في المحبة. Damikkiyan, makabutang da isab duun in pagshirik ha paglasa. بأن يحب أحد كائنا من كان محبة مساوية لمحبة الله سبحانه وتعالى. Biya' sin lasahun niya laung niya in unu-unu na, biya' sin paglasa niya, magsibu' iban lasa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكذلك يأتي الشرك الأكبر، نسأل الله السلامة والعافية، في الطاعة. Damikkiyan, magjatu da isab in shirik akbar ini, bang man kita palayuun sin Allah Ta'ala, niya salamat kita dayn ha shirik ini, ha pagtaat. فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق سبحانه وتعالى. Hati niya di' kita makajari magtaat ha makhluk bang hikapagmaksiyat Khaliq nagpapanjari amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكذلك يأتي الشرك الأكبر في الولاء والبراء، وكذلك الذي تقدم معنا من البراءة من الشرك وأهله. نعم. Damikkiyan, jumatu da isab in pagshirik ini, ha amu in wala iban sin amu in bara. Hati niya, biya' sin nilay kaina, pataliyu kita ha shirik iban sin ahli. الشرك في النية والإرادة والقصد. Shirik laung niya ha niyat sin kita. يعني لا ينوي العبادة إلا لله سبحانه وتعالى وإلا وقع في الشرك. Hati niya amu in subay bang siya mag-ibadat, di' siya magniyat pa dugaing dayn ha Allah Ta'ala. Sabab karna' in yadtu bang niya nahinang, wayruun dapat in siya mahunung pa pagshirik. تقع الشركيات في مسائل نذكر منها. Damikkiyan jumatu da isab kabutang in pagshirik ini ha manga mas'ala, sabbutun natu' da. شرك في أن يستغيث بغير الله، يغرق مثلا في البحر ثم ينادي الولي أو ينادي النبي أو ينادي ملك أو ينادي أحد من الجن مثلا. Damikkiyan, in amuin dayn ha manga pagshirik ini, biya' sin mag-istighatha. Di' mangayu' kaw, mikitabang kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upama niya nalumus kaw ha dagat, tumawag kaw pa nabi, pa jin, malaikat, in yadtu istighatha li ghayrillah, shirik yan. وكذلك يأتي الشرك في الخوف من غير الله. Damikkiyan in pagshirik, maawn da isab siya dayn duun. Pami bang awn kabugaan mu, dugaing dayn ha Allah Ta'ala. كأن يخاف من بعض الأولياء مثلا. Biya' sin amuin mabuga' siya dayn ha kaibanan awliya. أو يخاف من أصحاب القبور. Atawa mabuga' siya ha manga tau ha lawm sin kubul. وكذلك يأتي الشرك، نسأل الله السلامة والعافية، في الذبح لغير الله محبة وتعظيما، كالذبح للجن ولأصحاب القبور. Damikkiyan, magjatu da isab in pagshirik, in humugdan siya pa amuin bang kaw magsumbay, unu-unu na binatang, pa dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' sin amuin lasa mu ha piyagsumbayan mu yaun, in yadtu laung ta, maunug siya laung ta pa pagshirik. وكذلك في النذر لغير الله. Damikkiyan amuin magnadhar, magtungga' kita pa dugaing dayn ha Allah Ta'ala. فلا بد من صرف العبادة لله سبحانه وتعالى. Wayruun dapat subay tuud wajib hipaharap ta in pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' makajari harap pa dugaing. ومن أكبر الدعاة إلى الشرك في العصر الحاضر هم السحرة. In dayn ha manga salaggu'-laggu' kamatauran amuin manawag-tawag pa pagshirik pa Allah Ta'ala, amuna in manga sila magsisihir. لأن الساحر يعبد الشيطان. Sabab in amuin manga sila magsisihir ini, magsisihir, magsusumba saytan. ويريد أن يعبد الناس لهذا الشيطان حتى يرتفع. Iban in kabayaan sin sahir ini, kabayaan niya makapagtag-ipun in manusiya' ha amuin pag nagsisihir ha saytan ini, supaya in siya umangkat. فالساحر كافر كفر أكبر بالله، نسأل الله العافية والسلامة. In amuin magsisihir ini, in siya nabilang kafir, sarta' kufrun akbar, amuin makaguwa' siya dayn ha likusan sin agama Islam, bang kita iyappas sin Allah Ta'ala. وتنوعت في العصر الحاضر أساليب السحر. Damikkiyan, hinda jinis na timaud in manga jinisan sin manga uslub sin amuin manga pagsihir ha zaman ini. عبر القنوات التلفزيونية. Sakay dayn ha amuin manga television bihini. وكذلك عبر رسائل الإنترنت والجوال. Damikkiyan ha manga labay internet atawa kan ha manga cellphone ini. ووسائل التواصل الحديثة. Iban sin kaibanan panyap amuin piyagpapakay laung ta ba'gu na bihaun. وكذلك في الجرائد والمجلات. Damikkiyan ha manga magazine iban sin manga newspaper ini. يعني عندنا الآن بعض المجلات تجد فيها الأبراج. نعم. Damikkiyan kakitaan mu, in biya' manga kakailan sin manga magsisihir ini, ha manga newspaper, kakitaan. يعني ينظر كل واحد في البرج الذي ولد فيه. Damikkiyan, amuin kitaun sin hambuuk, na, dayn kanila in amuin tawagun mu, hawnu amuin piyaganakan kaniya. فشراء المجلة محرم التي فيها هذه الأبراج. So, in amuin pagbi sin newspaper, awn bihadtu in yadtu haram. والنظر في الأبراج، إذا نظر في الأبراج لا تقبل له صلاة 40 يوم. Damikkiyan in amuin umatud kita pa abraj yadtu, di' taymaun in sambahayang in amal ta. فلو صدق ما في هذه الأبراج حتى ولو بعد أيام كان يقع له شيء مما قرأ مثلا. Na bang sawpama, hati niya, diyunnal niya in amuin kiyabutan dayn ha parkala' sihir yaun, abraj, ha newspaper. فقد كفر بما أنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bunnal tuud, kiyufur niya in piyaturun ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يستقبل أحيانا رسالة عبر الجوال. Sa' laung niya awn waktu in amu in, awn waktu maka-receive siya laung ta message ha amu in cellphone niya. ثم عندما يرد على هذه الرسالة بإرسال الاسم أو بعض المعلومات عنه مثلا، Bang sawpama mag-reply siya ha amu in na-receive niya yadtu sin manga unu-unu information dayn kaniya. لا تقبل له صلاة 40 يوم. Di' taymaun in sambahayang niya 40 adlaw. إذا جاءه الجواب من هؤلاء كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Bang sawpama kiyadihilan siya, naka-receive na siya jawab dayn ha manga magsisiri yadtu amu in ha cellphone, through cellphone, kiyufur niya in piyaturun sin Allah Ta'ala ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. إذن يظن بعض الناس، هدانا الله إياه، أن إتيان السحر يكون فقط بمجالسة الساحر. In kaibanan manusiya', in pangannal nila, in mabilang laung ta sihir, amu in didtu lumingkud ha manga sila, dumug ha manga sila magsisihir. ولا يدري أن الإتيان يكون بصور متعددة كشراء المجلة والنظر في القنوات وإرسال الرسائل. Wala' nila kaingatan in pagsihir ini, kajari siya, misan bukun madtu kaw pa amu in magsisihir, ha manga television biya' ini, cellphone iban sin manga, mami sin manga newspaper yaun. فلا بد أن نحذر من هذه الأمور التي ذكرنا شيء منها. Subay tuud, hallian ta in manga parkala' amu in nasabbut ta dayn kaniya yadtu. الساحر. Sisihir. أو العراف الذي يدعي معرفة الأشياء التي تسرق وتفقد وما إلى ذلك. Atawa kan biya' sin manga magkikita'-kita', magtutukud-tukud, amu in magdawa, makaingat sin parkala' nalawa' atawa kan natakaw dayn ha manga tau. والذي يدعي معرفة علم الغيب. Iban sin manga magdawa, makaingat sin ilmu' gaib sin Allah Ta'ala. ويدعي معرفة ما في الضمير، يعني ما في قلبه وكذا. Ubus magdawa, bat in sila makaingat sin ha pangatayan sin manusiya', amu in tiyatap. هؤلاء كلهم يجتمعوا مع الساحر في ادعاء علم الغيب. In manga sila ini na hambuuk ha amu in magdawa sila makaingat sin ilmu' ghaib. وكل من ادعى معرفة علم الغيب فهو كافر، نسأل الله السلامة والعافية، كفر أكبر. In katan sin magdawa, in sila makaingat sin ilmu' ghaib, in yadtu kafir sila, uman kita siyalamat sin Allah Ta'ala, liyappas di dunya. وإن صدق هذا أحد من الناس فهو مثله كافر، نسأل الله السلامة والعافية، كفر أكبر. Bang awn namunnal ha manga sila yadtu, hambuuk dayn ha manga manusiya', in siya magsibu'. In siya damikkiyan nakahinang siya sin kufrun akbar. فإذا وقع السحر ماذا نصنع؟ Bang jimatu in pagsihir, kiyugdan laung ta sihir, unu in hinangun ta? قدر الله سبحانه وتعالى وقوع السحر. Tiyakdir sin Allah Ta'ala, jimatu in pagsihir. ماذا تصنع؟ Unu in hinangun mu? تلتجئ إلى الله سبحانه وتعالى. Mangayu' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يمكن أن يعالج السحر بسحر. Di' makajari ubatan in sihir sin pagsihir da isab. لماذا؟ Mayta'? لأمور. Sabab sin manga parkala' sabbutun. لأن هذا مخالف للكتاب. Sabab in yadtu sulang ha kitab, ha Qur'an. والسنة. Iban ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وما عليه السلف الأمة. Iban sin manga sila salaful ummah ha jaman nakauna. وهذا فيه تضعيف للتداوي بالقرآن. Damikkiyan yadtu amu in pag-tad'if, in pagpalamma mu ha amu in Qur'an. يعني كأنه يعتقد أن القرآن ليس فيه شفاء. In niya, nag-i'tikad kaw sa kaula-ula in Qur'an, di' makaubat, di' kaubat. وفيه تقوية للسحرة. Damikkiyan in yadtu, hipagpakusug sin amu in pagsihir. ثم أن الساحر الثاني ماذا يصنع؟ نعم. Ubus in sahir, amu in magsisihir isab hikaruwa, unu isab hinangun? الذي ادعى أنه يعالج المسحور. Amu in magdawa in siya makaubat ha kiyugdan sihir. هو يصنع سحر جديد. In siya maghinang na isab sin sihir ba'gu. فما استفاد المريض الآن؟ Na, wayruun. بل زاد سحر على سحره. Wayruun da, laung ta na, nakapaida sin amu in tau nasakit, gam in sihir kimugdan kaniya, kiyadungagan na isab sin pagsihir. ثم العلاج بالسحر أمر ليس بيقين، أمر مظنون، مشكوك فيه. Ubus in pag-ubat sin amu in hatiran pagsihir ini, bukun siya biya' manga siguru, gam biya' duwa-ruwa kita. والعلاج بكتاب الله أمر يقين. Adapun in pag-ubat Dayn ha kitab sin Allah, in yari yakin siya tuud kita. ثم أن الساحر الذي ادعى العلاج لا يمكن أن يقدم لهذا المسحور شيء إلا بأن يقرب شيء إلى الشيطان، وبهذا يكون الشرك الأكبر، نسأل الله السلامة والعافية. Ubus in magsisihir ini, before siya laung ta magsihir, mag-ubat, ha tau kiyugdan sihir, awn yan paghinangun niya, way rapat in siya, subay siya maghinang parkala' hikasuuk niya pa saytan. So, makahinang siya sin amuin kufrun akbar. فماذا يصنع؟ Na unu na laung in hinangun? إن قدر الله سبحانه وتعالى عليه السحر، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسلمني وإياكم وأن يعافي كل مريض يا رب. Bang sawpama laung niya tiyakdir sin Allah Ta'ala awn kiyugdan sihir, bang man kitaniyu iyappas sin Allah Ta'ala bang jumatu yadtu. يأتي بالرقى الشرعية. Subay niya hinangun in pagtawagun ruqa shar'iyya. وكذلك الأدوية المباحة. Iban sin manga ubat amu in mubah in hukuman niya. كشرب العسل مثلا. Biya' sin mag-inum kaw sin manga honey yaun. وكذلك بالدعاء. Iban sin pagduwaa. هذا هو الثابت. Amu yan in biya' manga nasabbut. أما حل السحر بسحر فقد ذكرنا أسباب تمنع من هذا وتجعل أن العلاج السحر بالسحر قد يؤدي، نسأل الله السلامة والعافية، إلى الشرك الأكبر. Adapun in amu in sulbun mu in sihir laung ta, sin amu in sihir, sin nasabbut kaina, na-explain na, na in yadtu gam man, hikahinang katu', makahinang sin kufrun akbar, man kita liyappas sin Allah Ta'ala. وهنا نذكر أقسام الرقية. Bihaun sabbutun natu' in bahagian sin amu in ruqa, pag-ubat laung ta ha aturan sin sara'. فالرقية تنقسم إلى قسمين: رقية شرعية مشروعة جائزة، ورقية شركية محرمة، بل هي نوع من الشرك. Okay, in pag-ubat ini, amu in ruqya, nabahagi' nagduwa. Awn pag-ubat laung ta ha aturan sin sara', jari, awn isab pag-ubat, nahinang siya haram, atawa kan hikashirik ha manusiya'. فالرقية الشرعية لابد فيها من شروط ثلاثة. In amu in pag-ubat ha shar'iyya, ha aturan sin sara', subay matipun in tū parkala' ini. الشرط الأول أن تكون الرقية من الكتاب أو السنة الصحيحة. In sharat panagnaan, subay in amu in ruqya, amu in pag-ubat mu ini, kiyawa' dayn ha kitab, ha Qur'an, atawa ha hadith sin Rasul sallam. أن تكون الرقية من القرآن، كأن يقرأ على المريض الفاتحة مثلا. In ya in pag-ubat mu, kiyawa' dayn ha Qur'an, biya' sin amu in basahan mu, laung ta Fatiha atawa unu-unu na dayn ha Qur'an, in tau nasasakit. أو بالسنة الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، كأن يقول على نفسه مثلا، يقرأ على نفسه: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Atawa kumawa' siya dayn ha sunnah, kiyabayta' sin Rasul sallam, dayn ha manga duwaa, hipag-ubat, biya' sin example, umiyan kita ha baran ta, amu in, أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.